maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Alright, mga kasangkayan, may-ada na kita 22 minutos sa nakalabay han alas 9 ha aga. Adi na kita ha programa Sumat Estehanon, pan-Martes nga edisyon. Agosto 4, 2026, kaupod niyo Daisy Laloso Bilizar, hanggang 10 o'clock, yana nga alas 10 ha aga. Siyempre, matutok na kita hiton mga balita lokal. Kanina, dinangat ha iyo ano an aton masisiring regional news. Kay tikang hiton aton mga sister stations, ha Sugod, ha Calbayog, and then Philippine Information Agency, and then usa liwat nga tikang ha Academe, usa nga station hiton VSU. So, nakuha naton adton hulagway, dagko nga mga balita, impormasyon, tikang ha aton rehiyon. So, this time, adi naman kita hiton mga balita lokal. Ano ba iton latest nga mga impormasyon? Bisan pa daman national nga balita, ha, bisan pa international, iga-update liwat namon kamo. Yes, hin-o daw la iton aton mga kaupod dida hiton pagpiraw para iton championship game ni Miss Alex Eala. Kagiupay, ano, pinakasyahan nga WTA Tour title nga iya nakuha ha Washington Open. Iya na nga kaagahon. Grabe, aton iya mga pinataob nga mga bigatin nga mga tennis player sa bug-os nga kalibutan, no? Iya napiyerde aton Olympic champion nga hi Zheng Qinwen. Iya liwat napiyerde aton defending Washington champion, Lea Fernandez. And then, aton world number 10 ngan most recent WTA 1000 champion, Elina Svitolina. Oh, napiyerde gihapon niya. And then world number 13, usa nga four-time Grand Slam champion nga hi Naomi Osaka. Ngan aton pinakagirisyohi kagab-i, amo aton championship, ano, mga kasangkayan. Against aton world number 3, the number 1 seed, Jessica Pegula. Grabe, no? So, nagrarayhak, ano, iton bug-os nga Pilipinas. Or hikami la iton maaram. Pero balitaw, ano, aton mga sports enthusiast dida, nag-abang, ano, kasi ini kasi hi Alex Eala. Siyempre, Pinay. Tas mahusay. Tapos, intelihente, ano? Ngan makarit talaga, ano, ha tennis. So, na-shine talaga hiya, no? Diri la dinhi ha aton, kundi ha international scene, international sports scene. Okay, so mga kasangkayan, diro-diretso kita, no? Diro-diretso kita hiton aton mga balita, impormasyon para naman yana nga aga, para ma-cover naton aton mga mag-upay, importante nga mga notisya, labi na aton mga tikang naman dinhi ha aton dapit. Ngan mga ano man kuno iton, Ate Daisy. Ay. So, una, may-ada ngay-an na-rescue hadton Philippine Coast Guard. Nawawara nga puro pangisda, diin daw ladi. So, adton liderato hadton Coast Guard District Eastern Visayas, Coast Guard Station Eastern Samar, kaupod adton Special Operation Unit. Nagresponde hin nahi-report nga nawawara nga puro pangisda dida adton July 30. So, maupay na la kay ira iton na-recover, ira na-rescue and safe, ano? May-ada nawawara kuno nadi. Nakakarawat hira hin impormasyon tikang ha CDRRMO Borongan, bangin hin usa nga puro pangisda nga nahi-report nga nawawara matapos mahibangan hadton iya makina didto ha kadagatan. So, diretso nagresponde adton Coast Guard Station Eastern Samar Search and Rescue Team na singadto Barangay Tabunan para i-verify adton report ngan dayon nga naglunsad hin search and rescue operation ha pakikipagsumpayan hadton mga barangay official ngan sugad man hadton lokal nga mga puro pangisda. So, pinaagi hadton ira paniguro, hadton aton mga taga Coast Guard ngan local fishing community, adton nawawara nga puro-pangisda man malampuson nga nahikit-an nga palutaw-lutaw ha kadagatan nga sakop hiton Balangkayan. Nga okay naman adton iya kondisyon nga nahibalik, ano, ngada hadton iya pamilya. Wara ngani pagkinahanglan hin medical assistance, ano. So, asya da man ini, ano, it problema kon nagkakamay-ada trouble hiton makina, hiton aton mga puro-pangisda. Labi na adi nag-uusaan la ata, no? Maupay na la kay nagdumara hin search and rescue operation aton Philippine Coast Guard, kaupod hin mga puro-pangisda, so na-rescue nira. Ada, naglilinutaw-lutaw na la hiya ha kadagatan nga sakop hiton Balangkayan, pero at least buhi, no? Dara kay nahibangan man hadton iya makina. So, kudos ngada hiton aton Philippine Coast Guard Eastern Samar hadton pagresponde. Samtang ha aton naman lokal pa nga balita, Eastern Samar Police nakaaresto hadton nangunguna nga regional municipal most wanted person para hin kaso nga panlugas hin usa nga menor de edad nga bata, no? So, naaresto ini pinaagi hadton gin-urusa nga puwersa han ESPPO, ano? Top 6 regional level nga top 1 municipal most wanted person ha Quinapondan. Okay. Dida ini han Domingo nga adlaw. Okay. So, ato na ini na-mention, ano, 39 anyos nga parag-uma, taga Barangay Cambilla hiton Quinapondan. So, gin-aresto hiya dara hin two counts, duha nga warrant of arrest para hin qualified rape. So, waray piyansa nga iginrekomendar adton korte. Adto ini yana ha karsil, no? Ngan ngadi pa kita hin usa naman nga maupay nga balita. Ano kuno ati iton aton maupay pa nga balita? Wow, para naman ini hiton mga estudyante dida ha Llorente, aton mga naeskwela ha Eastern Samar State University, didi ha Borongan, pati na ha Maydolong, may-ada na nira sarakyan, may-ada na nira service tikang hiton local government unit hiton Llorente. So congratulations. Oo. Ngada hiton local government unit, hiton maupay nga programa, no? So, nakikita naton dito an kadam-an hiton mga local government unit, may-ada na mga sasakyan para naghahatid sundo hiton ira naman mga, hiton ira mga estudyante, no? So, iton Borongan, iton Sulat, iton Oras, may-ada, iton Llorente, GenMac ata, may-ada gihapon. So, ini amo in madul-ong ngan makuha hiton mga estudyante nga naeskwela ha ISSU main campus dinhi ha Borongan ngan ha ISSU Maydolong. Ano daw la ini kung kada adlaw or Lunes ngan Biyernes nga adlaw. Oo. So, iya da kan Mayor Cardona hiton Llorente. Napakamaupay iton programa, no? Gidako kasi iton hiya nga kaginhawaan para hiton estudyante ngan hin para hiton mga kag-anak. Kay maaram kita nga may-ada mga kag-anak nga diri nakakapag-send hiton ira mga estudyante ngadto hiton eskwelahan, labi na ha kolehiyo, dara kay mahal iton pamasahe. Waray iginmimintinar, ano, nga panmasahe. Iton iba, syempre, kulang ngani daman hiton allowance. So, ini nga bagay, dako nga butang para hiton mga estudyante ngan sugad man hiton mga kag-anak nga nag-i-struggle ha pag-send o pagpadara o pagpaeskwela hiton ira mga kabataan ha kolehiyo. Oo. Ngan adi gihapon in aton giyupihi nga balita. Tikang naman ha oras. Oo, ano ini nga oras? Hala, oo, nawara man ini didi. Oo. An ira balita giupihi. Adton ira Kadiwa Laray han Kabanithan, nakahikay hin 160,000 pesos nga kita sakop la hin 3 ka oras, imagine. Gindumara ini dida hadton July 31, 2026, ano? Kadamo hadton mga manmaralit nga nasingada hadton Laray o Kadiwa Laray han Kabanithan. Gindumara ini dida hiton Times Street, dida ini hiton side la hiton gym. Libanan Gym dida ha Oras, ano? Talaga ginsuportaran adton locally grown nga mga agri-products hadton ira naman mga mulupyo, no? Nagkamay-ada hin kadiwa ini nga produkto tikang hiton Kabanithan nga programa hiton local government unit. Ini ngani nga ira ginpinan-kultibar adton mga kaumhan nga waray nag-uuma, no? Adton mga idle nga mga lands nga sayang la, waray mga produkto, ano? So, ginpondohan hadton local government unit han Borongan ngan yana ba, padayon iton ira pag-ani, ano? Magkaiba-iba nga mga produkto tikang ha uma, mga duma, no? Kamote, bilanghoy, may-ada da man dida mais, may-ada mani, ngan iba pa, no? Mga taron. So, adton trade fair, amo in iginlunsad hadton local government unit han Oras dida hadton July 31. Pinaagi hadton Office of the Municipal Agricultural Services kon OMAS ngan Rural Health Unit han Oras. Adton igin-feature dida amo adton mga civil society organization kon mga CSO nga asya adton nagpapalakat hiton kabanithan. Hira iton nangunguna, ano, ini nga initiative ha ilarom ini hiton OBRA program hiton LGU, nga kon diin ira nadara adton mga presko pala nga mga pinan-harvest nga mga utanon, agri-products ngada hadton fair nga nag-offer naman hin affordable nga presyo. Ano? So, dida hini, ano, pag-abri la hadton ira Kadiwa Laray han Kabanithan, dida hadton aga han July 31, Biyernes nga adlaw. 3 la ka oras, ha, nakakuha hira, nakabenta hira hin gross sales nga 163,000 pesos. Hin kagidako, ano, 163,000 pesos. So, na-reflect ini hadton sobra, overwhelming support tikang hadton mga konsumidor. Ay, syempre naman, ano, kon tikang dida ha iyo iton produkto, mga utanon, iba pa nga mga produkto ha uma, pirmamente nga mapalit iton mga tawo kaysa naman iton tikang hiton iba nga lugar nga mahal pa hiya, no? So, ini nagin malampuson adton nasabi nga Kadiwa Laray han Kabanithan. Dako, ano, positibo iton impact hini nga Project Kabanithan ha ilarom hiton OBRA program hiton local government unit. Ginpapakusog niya iton seguridad hiton pagkaon, igin-uundong iton mga lokal nga produkto, agrikultura, ngan sugad man gin-i-empower iton mga civil society organization, mga parag-uma, no, ha pag-create hin sustainable nga mga livelihood, mga pakabuhi ha magkaiba-iba nga barangay hiton Oras. So, kudos, ano, ngada hiton local government unit hiton Oras. Ira ginpapasalamatan hiton LGU Oras adton mga nagpartisipar nga mga ini nga civil society organization, mga organisasyon ini hin mga parag-uma kadak-an, ano. Sobra adton ira suporta, ha ira dedikasyon, commitment nga magdara, ano, magprodusir hin mga produkto, de kalidad nga mga produkto para hiton nasabi nga fair. So, aktibo iton nga ira ginpartisiparan nga nagresulta hadton malampuson nga Kadiwa Laray han Kabanithan ha Oras. Permanente iton nga magkakamay-ada, magigin regular, ano, kasi padayon iton ira Padayon iton ira pan-harvest hiton mga produkto ha uma. So, karisyo talaga, no? So, adton, syempre, adton fair pinangunahan ni Mayor Manoroy Ador. Dinumog talaga, no? Baga maitin nagbuburugi kadton mga tawo talaga. Kay syempre, produkto la nira, tikang hiton ira bungto, tikang ngahaw hiton ira mga parag-uma, pinaagi hini nga mga CSOs. Tapos, sigurado nga presko, sigurado nga mas mamabarato. May-ada ngani, may-ada mga bulkas, may-ada kangkong, may-ada ampalaya, may-ada taron, ano pa dida? Mga okra, may-ada malunggay, may-ada sili. Tapos may-ada pechay, tapos may-ada mga karan-on upod dida. No, may-ada suha, may-ada ampalaya, may-ada sitaw. Grabe hin kaupay, ano? Siguro pwede kamo hadto makapanmalit kanan hin usa ka semana nga iyo pagkaon, no? Supply hin pagkaon. Kagidamoy, ano, produkto. Nakaka-proud, ano? Bisa hira, ano, aton mga nakaproducer, malipayon talaga hira. Taron, kagidadamoy sinako, no? Aton ira harvest. Oh, pati may-ada lubi, may-ada karabasa. Siyempre, upod hiton lubi kay maghahatok man, no? May-ada ngani ida man mga, ano pa daw la ini hiya, iton nga ubod hiton lubi, aadi gihapon, may-ada kamote. Baahin kagirarisyohi. Adton ira kadiwa. Laray han kabanithan. Nagkakahabakan adton mga manmaralit dida. Oh, upod adton palawan, yada may-ada pa palawan. Dao Fishermen Association, Fishermen's Association. Tapos naman, hira adton ira mga, an ira mga natanom hini nga asosasyon, kuan, in nga 600 ka bubon hin kamote, nga hin 1,420 naman ka bubon hin gaway, gabi. Hin kagidadamoy, ano, tara, sinako talaga adton ira kuan. Adton ira, okay. Adton na ira mga produkto tikang ha uma ngan gindumog talaga hadton mga tawo. The first time ata ini nga may-ada sugad. Hin kadamo nga produkto, hin kadamo nga halin, pati mga pulis nanmamalit. Ordinaryo nga mga residente, aada, no? May-ada naman mga produkto tikang naman daman ha kuan, ha dagat. Pero anyway, aton oras, may-ada na la kita 20 minutos ugsa mag-alas 10. May-ada kita nakakarawat nga senyales and report tikang ha gawas. Adi ha linya hi Engineer Sok Aberia para han iya report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Ate Sok, magandang morning. Hain ka yana? Yes. Maupay nga morning. As in, mapaso-paso yana iton aton morning. Mapaso diri ha gawas, kasamang Daisy. Pero may kayapiran aton mga kababayan dito naman ha Luzon, nga ginraraog-daog naman liwat, ano, hadton bagyo mapupudos. Angay ko la ito ginraraog-daog. Uy, pa ako, pero balitaw, ano? Nakaka-relate talaga kay ginraraog-daog it hangin, it lasurbo nga tanan na. Yes, kasamang Daisy, adi balitaw kita hini nga paborito nga binyuhan hiton mga kaguriba. Dinhi naman ha Liga Hall, yana katirihan talaga hadton mga kapitan, uy, mga PB. Mag-inog-inog na kamo nga di naman hit iyo Liga building nga mabaysay kay para na ka makurom nga makapagtikang na adton iyo Liga meeting kay sandurunggan damo-damo an didi iton ira pag-iristoryahan, pagtaga other matters, pipito na didi iton naka-entry, may pa mga announcement, and labot la hadton business of the day. Iyay! Upod didi hiton ira order and calendar of business, adton ira preparasyon, barangay night. Magpapatron na talaga iton Borongan. Ano kaya ini na? Kay ginpapa-simple living man kita hin. Balitaw kasamang Daisy, So, may-ada mga nights. May mga night-night. So, may-ada man hin day, kay may man night. Balita, lakip hito naton nagsi-share, yana adton pagkakabisihan adton mga punong barangay han syudad han Borongan, hini nga ira pan-Agosto nga Liga meeting, an aton liwat isi-share, pahapyawan pira hadton gig-importante hita man ano nga mga kaguriba, katitirok, aktibidad nga gindumara han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan in partnership hadton PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, haros usa ka semana, uy, usa ngani ngay-an ka semana. Nakanhi dinhi, nakanhi ha aton nga syudad han Borongan, an aton mga kasugbo ngadton PHIVOLCS, damo-damo na adton ira gindumara nga mga aktibidad, partikular na nakatutok hadton pagtaga community preparedness, kay man ta iton syudad han Borongan, haros iton 61 nga mga barangay, 48 ini, haros maubos. 48 ini kasamang Daisy, adto nag-atubang hit kadelikadohan hiton tsunami. An posible maapong hiton tubig dara hiton tsunami, balod nga ma-generate, Kadamo, 48. 48 kasamang Daisy. Pwede ni adton mga barangay na may mga waterways nga, di ba, may taman mga barangay nga Iya, pero tagi-lakat kami hin picture, Ate Sok, it kuan, it Sawang area, bug-os? Oo, may bug-os. Okay, kung nahi-share naton an So, it kuan la hit ita adi ha kairayahan it na medyo safe. Oo, correct. Sugad hit San Andres, kay hita bukid. Ha taas, ano? Oo, higtaas. Iton Kagbunga, ha taas, ano? Again? Kagbunga, ha taas naman ada, Kagbunga. Kagbunga. Ha taas ba? Kasi may damo hit nira waterways kasi ngadto ha surok. Basta it na may mga dinadaluyan hit tubig kasi nagsusubay daw gud iti ha kasamang Daisy. Iya, oo, totoo iti, ah. Tsunami. Oo, so Kay it Sawang, adi hit na nabubutnga hiton luom, ngan hiton Sabang River. Tapos adi pa may-ada pa ha Bato River. Di ba? Dida it nga bato. Yes, Can-abong River. Can-abong, yan. Oo, tapos may pa Suribaw, didi hit Luom, didi ha Sabang. Tapos, kuan pa gud iya kasamang Daisy. Kon may-ada kuno hit Manila, dida ha Manila nga big one, it nga mga lulugar nga dinhi ha Pilipinas nga may-ada mga fault line, ilabi na an sugad ha aton nga nabalandra hit Philippine Trench, may-ada man hit sasabi nga big one dinhi Eastern Samar. Ngani an nag-ano ini, nagbunyag hin nga ini adton aton mga kasugbong han media, ini nga big one. Diri naman daman kasamang Daisy nga pagpangirhat-haat, pero para la daman kita hit maalarto nga magin andam. Diri naton igbaliwara hit kadelikadohan, ano, hiton tsunami, ilabi na hin linog, nga an suro kan linog, idto hiton dagat. Asya tiya kasamang Daisy ngani, pwede ngay-an kita hit didan Hazard Hunter PH nga app. Hazard, small letter hiya, one word, an PH naman, big letters, apps it hiya kasamang Daisy. Pero kinahanglan an aton cellphone in nga, ano ini, dako adton espasyo, maman-upay kon laptop o di kaya netbook kay ano, in nag-try kita, nasiring an aton mga kasugbo nga si Dream, "O, ate, diri it mapupuyde kay mabug-at hiya nga apps." Didto nga Hunter Hazard PH. Kuan it hiya didto kasamang Daisy, makikita it didto, it ngadi nga mga lulugar ha Pilipinas, it mga fault line. An sugad dinhi ha aton, may ngay-an naton, didi naman ha San Gabriel, tipakadto na it ha San Jose. Tapos kinita talaga didto, ano, hadton apps nga. Pero hirayo hiya, dida hiton bisita o di kaya hiton sentro hit San Gabriel. Tikang han elementary school nira, haros pa, pira at pa, 500 meters. So, sugad hit hiya kasamang Daisy. Kaya la, wara kita pagkapag-try kay makuan talaga, mabug-at hiya nga app. Ngan, eto, nga diri la anay kita kasamang Daisy nga pagtagaliga, yay, mga punong barangay, pag-idog-idog na kam, nga dinhi ha iyo Liga Hall, kay damo-damo an iton iyo pag-iiristoryahan, ambot na la hit kasamang hi Sir Chani, kon may-ada hini hiya pa-lunch. Adi, adton ira business of the day resolution nga nagre-request hadton, requesting hadton approval and adoption. Para ini hadton liga, hadton board resolution nira nga mag-i-establisar han official Liga ng mga Barangay City Chapter. Ay, sus, pagtaga Chelsea man in hiya kasamang days as the primary digital communication platform han ngatanan nga mga membro han Liga ng mga Barangay, adopting policies and governing its use. Yes, kay pinaagi na hit ira Chelsea group chat, it ira hin pagpapadangat hadton mga impormasyon para as in madagmit. So, ipo-formalize in hiya kasamang days pag-approve, pag-adopt hadton LNB Board Resolution number 26-08-01 nga magigin official na nira nga pamaagi hiton komunikasyon, primary digital communication platform para han mga kaapi han liga iton ira Chelsea group chat. Oo, kay mas, kuan man gani hiya kasamang days, diri magasto, di ka na mo kaysa naman ano hit text ngan mas madagmit. Tapos ngadi naman, hadton ira papag-iristoryahan, hadton ira preparasyon, hadton pagtaga barangay night, didi han other matters, damo-damo man hiya, partikular na adton pagpahinumdom han mga barangay nga wara pa ordinansa nga pagtaga tax code. Yes, kasamang days, tanan nga mga LGU down to the barangay LGU, ginaawag hini Mano Gobyerno nga mag-idog-idog hit pangalap hiton ira local revenue. So, kinahanglan hit may nira tax code. Kay diri da may hira kakapakalap hin mga, anit mga buhis, mga income hit ira barangay, kun waray hit nagtutugot nga ordinansa. So, asya ini it ira magigin Bible hit pagngalap hin local revenue. Eto, PNP for, eto, para han PNP for the safe conduct hiton upcoming barangay and SK election. So, magi-guest din hini han aton mga kasugbong han Borongan Police Station. Eto, adto nagin bisita dida estasyon han Programa Info Centrum, pagtaga Security and Exchange Commission nga mga usapin. And an gin-aawhag han hadi nga liga meeting, adton mga punong barangay nga magsubmitar han ginkikinahanglan nga datos, kay iton libre sakay in i-cater na liwat hin hini. Daw ada na talaga it kasamang days iton ordinansa nga senior high school, college students, PWDs, tapos adton mga health workers han syudad han Borongan, kasi upod na hin adton mga estudyante didi naman ha Panalugon ngan Loom barangays nga mga senior high school ngan college students para hira in makakasag-uli kay ginpapahinguran talaga hin hira kasamang days adton senior high and college students. So, paano mahitatabo, Ate Sok, nga makakauli hira kulop? Kasi kasamang days, iton coaster, di ba, it Volvo, di man it niya kaya mag-maneuver didto naman hit nga diha Panalugon barangay, hit kamada, kay hiligot man it kalsada, kinahanglan man it niya iton hiluag it kalsada, hin maliko, hin mag, di ba, nagkikinahanglan talaga hiya hin espasyo. So, it nahitatabo, it ruta hit Volvo, hit nga gingagamit Volvo bus, hit libre sakay, is Kamada to Bugas. So, yana, adton plano hini, ano, adton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, labi na ni Sir Daya, ni Mayor, nga lakip na, ano, adton mga estudyante, college students, ngan senior high. Kasi bisan pa man kasamang days, pananglitan, didi ha San Jose, may-ada na hit niya, ano, in senior high, it iba, karuyag pa talaga nira didi ha Sawang. Binuangan, may na senior high, high school. It iba, karuyag pa nira talaga didi nga na comprehensive. So, gadhi, tapos iton aton mga estudyante naman, college students, didi naman Eastern Samar State University. So, ira kasamang days, ini hira in kukuhaon hiton coaster. Ito pananglitan, didi ha Panalugon, adto hira Binuangan, susundoon hira it coaster. Pag-abot didi ha Kamada, it ira nasasakyan in Volvo. Sugad man daman it mga taga San Gabriel nga mga senior high and college students, upod pa gad daman hin, ano, iton mga PWD, basta it nga ginsasagda dida hiton libre sakay ordinance. Pero it ginpapahinguran talaga iton mga estudyante talaga kasamang days. So, hira in kukuhaon da daman hit coaster, didi naman hira hit masakay hit Volvo, didi didi ta may man didi na parking man sa kadali, nag-unload, load iton Volvo didi naman hiton may, didi ta may Acacia, didi ha Murawon, dapit kasamang base. So, sa siya, Ate Sok, dida kay ini hiya nga bagay, ano, labi na para iton aton mga college students, kay maaram kita nga adton iba, oo, nakakagradwar dida hiton ira lugar kon may-ada na mga senior high, pero adton pag-abot na didi hiton kolehiyo, harayo na iton kakadtuan. For example, nga diha iso, ano, libre man an dinhi hiton along hit Carline nga pagsakay, pero kon interior adton lugar hiton usa nga estudyante nga financially hard up liwat iton kag-anak, napipiritan da man hin diri pag-school, di ba? So, magigin dako talaga ini hiya nga bagay kay makakauli kada adlaw. Tama, ano? Kay kasi somehow makuan man, magasto man da man iton boarding house, di ba? Mabug-at da man ini ha parte hiton kag-anak, hit pipira nga mga kag-anak. So, kon may-ada masundo ha ira, ano, may-ada makuha, tapos may-ada liwat madul-ong nga mga sasakyan, it tikang didi hiton sawang, tapos tipakadto ngahaw hiton mga kabaranggayan, kabaryuhan, in gidadako iton hiya nga bagay. Correct ka, makakabulig, ano, hin paghuman hin pag-eskwela hiton aton mga kabataan. Tapos an wisdom pa hin an aton city mayor ni Kuya Dayan, siring ni Sir Ditdit Rodito Busa, para makasag-uli, diri na mag-boarding house. Kay alams na, iba daw gud nga mga chikiting ta, di na nga it mga chikiting, mga dalagingding na it mga ulitaw. Damo it marurukat kasamang days, wara sa amin nagsasag-uli kay por lo menos masu-supervise it mga kag-anak, kun ano it ira mga ginkakabisihan. So, tama. Nga hin iton ba da man, Ate Sok, nga iton usa nga estudyante, diri na hiya magpipinanproblema kun ano iton iya kakaunon, di ba? Kasi hassle man da man talaga ini ha aton mga estudyante, asya ngani nga gusto nira nauli para nakakapahuway, wara nira problemahon kun iton pagkaon, so gabahit, di ba? So, kun nauli da man kada adlaw, dako nga bagay. Tas masu-sureness da man it kag-anak nga talaga na-school. Kay por lo menos pag-uli, papakihan man it, ano niyo ginbuhat ha eskwelahan? Kaysa kun dunlon la, diin sumurop. Balitaw asya it iya kasamang day. So, inaaro at ni Sir Digdig kay an last ni nga liga meeting, nag-audience at iya didi. So, yana, kinahanglan na adton data, ano, adton tikang han mga punong barangay para da man maandam it lokal nga pamunuan kon pira hin iton pi-avail hini naman nga pribilehiyo nga ikintatanyag han lokal nga pamunuan, bagan pagpahiluag, ano, han lupgup han libre sakay program. Tapos, pagkuan na ini, Ate Sok, pagsurumpay da man ini hiton iba pa nga mga programa, hiton mga LGU, hiton aton da man gobyerno, di ba, may-ada mga scholarship, di ba? So, somehow, iton ba nga haros mawawaraan ka na da man rason nga diri ka maeskwela? Tapos, iton taga-iba da man nga barangay, kay ino pa da man kasamang days, it nga didi ha Amantakop, ha Balasdas, may man da man it nira mga college students to follow na, siring ni Sir Ditdit. So, dit ano it hiya, nakakadto pa it da man hit sasakyan, four wheels? Oo, gamay na hit kalsada ngadto ha Amantakop, ha Balakdas, kaya la, it Volvo man gud, dako kasi hiya nga truck. Ay, gutiay gad, Ate Sok, kay, oo, gutiay gad la da man, Ate Sok, kay mga sulod naman iton hiya, no? Mga sulod, so, bagat sugad naman hiton coaster, pwede. Kasi diri siya basta-basta nakakapag-maneuver kasamang days. Kay dara hit iya kadako, ta kay sandurunggan, mga cutie pie man it at mga kalsada. Balitaw siya in, kinahanglan na ini hira makasubmitar para makaarangkay kon agap daw gud hin an submission, siring ni Sir Ditdit, antes pa ngani at magtapos an bulan han Hulyo kon tay implement na in nga ini naman nga submission han ano, Ate Sok? Isasubmitar nira kon pananglitan pira nira ha ira barangay it mga estudyante nga ti-avail. Yes, para, alam mo, para naman makaandam da man an aton lokal nga pamunuan. Oo. So, asya it an kon supisyente iton sasakyan, kon kinahanglan magdugang, o kon kinahanglan magbalik-balik, ano, pag iton scheduling, iton pangunguha, parang ganon. Oo, correct. Oo. Tapos ito, ang walang kamatayan nga iristorya. Bisan diri na hiya agenda, gin-iristoryahan ini didi hit Liga meeting. In nga pagtaga-eco-SWAM, eco-solid waste management na concern. Iyay. As in, medyo masalimuot pa talaga kita hin. Kinahanglan talaga kita mag-level up. Diri buot sidngon ba kay may-ada naton didto, ano it, sanitary landfill. Balitaw eco-SWAM, ano da kaya dadamay nan mga concern nan mga kapitan? Wara da naman kakukolekta an ira basura nga nagigin maaringasa na adton ira mga MRF, material recovery facility. Sige, ato na la andam, di ta pasiunahan. Pero adi nabalandra dadaman hiton calendar and order of business hiton Liga. And ito, pagdumara, conduct han syahan nga Barangay Rescue Jamboree. Ito, good. Ito, first Barangay Rescue Jamboree, sana paunlakan in liwat, ano, hadton mga kabarangayan, kay an hadi pa in nga plano, sana magin positive na in iton tangkilikon na, ano, hiton aton mga opisyal hiton barangay. And care of ini hiton City Disaster Risk Reduction and Management Office. And ito, kada liga ng mga barangay, permi iton tesorera hit liga, hi Punong Barangay Estelita Apura hit Can-abong, permi niya naga-update hiton ira pagtagamunar hiton liga, pira iton ira nakukuhida, pira iton ira na nagagasto, hin-o pa an waray aamot hit nga ira mga aragmutan. Duman mga special, mahino da naman kaya nga barangay, special mention. Balitaw, financial report. And then, magkakamay-ada ito, mga announcement. And ito, an ginaarudam han Bureau of Fire Protection, it nga CFAG, Community Fire Auxiliary Group. Ito na, asya na in kasamang days pagtaga disaster preparedness, da may nakinahanglan may mga CFAG ha kada barangay. Submission of CFAG to Liga Office hadton ngan ha Bureau of Fire Protection kasi ginaaruan na in an barangay kun hin-o an mga komponer han nasabi nga grupo. And ito, pagtaga-training, pagdumara hin lima ka adlaw nga basic life support, BLS ngan standard first aid training para han taglima kada barangay, five barangay personnel. Sana magin positive na may take, ano, hiton aton mga kabarangayan, kay han una pa ini mga plano, waray gud la hira, kumbaga, waray nira kakagta han nasabi nga mga aktibidad. And kalaki pa, ga-update ito nagpapadayon nga BPATS training didi naman ha Arayupan Multipurpose Gym, BPATS, ano, barangay, pagtagakuan ini hiya kasamang days, it nga mga force multiplier ha barangay, kasugbong hit mga police, barangay peace and order action team, mga sugad hini kasamang days. So, siya in, iton pag-iristoryahan, ano, hiton aton mga punong barangay hini nga ira pan Agosto nga liga meeting. Yay, madali na mag-alas 10 kasamang days, aton na liga update an sunod nga edisyon hiton Sumat Estehanon, adton ginkabisihan han mahugot nga partnership hadton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan with DOST PHIVOLCS, pagtaga community preparedness, lakip na hini adton, siyempre, information and education campaign, and adton partikular na itinutok iton mga hazard, aton posible pag-atubangon ha panahon nga nitatabo in linog nga nagreresulta hin tsunami, lakip pa adton pag-unveil, tapos inaugurasyon hadton gintukod han PHIVOLCS last year nga tsunami alerting system didi naman ha Barangay A. Ngani siring ni Sir Raconoso, wala na kita hin pakaano ini, paka-witness kay han morning nagkamay-ada han unveiling and inaugurasyon hini nga ekipahe. San afternoon, ira naman gin, siring ni Sir Raconoso. Sir Raconoso po iton barangay kapitan hiton Barangay A, kun diin ada in gin-asentar, gintukod nga tsunami alerting system. Ira ngay-an in ano ini, gin-try kun nagana ba, kun nagkukumpit hiya dida, nagngungusing-using. Balitaw, kun nagana pa an siring, yes, wara la nira padagkoa kay bangin makaalarma, no, hadton lugar. Ini hiya, ini alerting system, once pananglitan may-ada tsunami, ini hiya in mag-aaring-asain, magwawang Huang. Tapos, adton aton hini mga kasugbo ngan CDRRMO office, gin-train na liwat ini hira hadton DOST PHIVOLCS, parte naman hiton pag-operate. Bisan kon waray hini, ano ini, brownout, kasi hiya naman in may na niya solar panel. So, pwede hiya, ano ini, magwawangwang. Automatic hiya nga magwawangwang kasamang day. Bisan kon maparong iton kuryente. Hiton camera. Adto hiton may Baybay Boulevard, ngan niya siring ni City Yorme dinhi ha usa nga aktibidad, nakinahanglan it nga camera in nga ma-capture, ano, pananglitan may-ada in kadelikaduhan, mga abnormalities didto hit kadagatan nga mga senyales hin impending nga hazard, kadelikaduhan dara hiton tsunami, ika-capture it hiya it image, and para daw mas, ano ini, Hin-o man it makita, Ate Sok, hiton nga image, diin it magawas? Yes, maka-connect na ini hiya kasamang days. Dara hadto nga aton inaugurasyon, ini iton nga alerting system, nakakonektar na it hiya hit kanan tsunami early warning system hiton Pilipinas. Naka-connect na it hiya ha PHIVOLCS kasamang days. Didto po may hita magmamato, magkukulaw hit nga nagkaka-capture nga image hiton nga mga camera. So, automatic na it hiya. Kasi may-ada hit niya, may hit niya theme, hini nga alerting system. So, automatic na it hiya nga magngungusi-ngusi, mag-aaring. Kasiring ko, Ate Sok, nga iton screen, ano, iton, oo, iton maka-capture, ano, nga sitwasyon, may-ada da man naton higayon nga kitaon. For example, didi hiton LGU, ngay-an ngadto it hiya hiton PHIVOLCS, direkta. Yes, kasamang days. Tapos naka-connect liwat. Ambot lang ako kasamang days kasi an mga taga-CDRRMO kasi an gin-train kon maka-capture da man nira didi. Pero pag mahito, sugad hit nga mga panhitabo, pahibaroon da man iton aton na didi CDRRMO kasamang days para hiton pagpawangwang na hit nga sirena. Tapos, an problema kasi da man, kay an lupgop la niya nga alang 300 meters. So, diri gud gihaluagi. Ambot ngani nga kon ngadi hiton may, ano ini, building nga City Hall, kon ano pa hiya, mahiupod pa hiton, mabati pa. So, asya it nga plano han LGU mag-invest hin kadugangan pa nga tsunami alerting system. Ini hiya, gratis in hadton DOST PHIVOLCS. Kasamang days, laki pa adton gindumara nga mga training, as an may expenses and training LGU, pero an pagtaga technical nga aspeto, siyempre po adton PHIVOLCS nga nasugad man, ano, hit nga pag-asintar, pagtukod hit nga camera and adton, ano ini, iton nga tsunami alerting system nga ekipahe. Asya it an siring ni City Yorme, dida na san nga mga aktibidad nga mas man upay it hiya nga mabalhin ngadto na mahit na parola didto naman ha Ando Island. Di ba? Mas maman upay, ano, agap nga maka-capture iton mga abnormalities sa kadagatan, it nga mga senyales, pangilal-an nga hin may-ada, aada, posible kita pag, ano ini, pag di la lasurgohon, pag sa kita pagraugdaogon iton tsunami. Kay nasiring didto an training kasamang days, iton nga local nga tsunami nga ma-generate pananglitan, diri imported. An dinhi na talaga ha aton, ano, pananglitan luminog, tapos an epicenter han linog, didi nahitabo ha kadagatan, didi hiton may Philippine Trench, didi hiton aton atubangan, kon diri na kita nation, dumiretso na la kita kumadto ha higher ground. Diri na daw kita maghinulat pa. It nga mga alerto, ano? Oo, diri ta cellphone, it natikang ha NDRMC, o ano pa man, kinahanglan na kita dumalagan ngadto hiton higher ground, kay it's a matter of 2 to 20 minutes. Tapos dida an ira simulation, nagin dumara an aton mga kasagbugan PHIVOLCS in posible iton kay tas-en. Makusog ngani nga linog didto na-generate ha kadagatan, dida naatubangan ha in 6 to 7 meters. It kahitas-en hiton balod. Asya it nga Haros 48 han 61 nga mga barangay han syudad han Borongan maapektuhan, ano, aaboton hadton tubig dara naman hadton tsunami. Kay kun nakita naton adton next aton ipapakita, ano, adton mga mapa san durunggan, an downtown area in nagpupupulahog. But sinyon kun ha rainfall, may red naman, ha pag-tsunami, may-ada may sugad nga pag Dara may tit dagko nga mga salog, Ate Sok. Kay magkaluyo kasi, eh. Oo, an Barangay Tabuk, Alang-alang. So, magsusog talaga it hiya, eh. Di ba? Masusog talaga it hiya. Asya. So, asya it nga, ano in. So, upan mga taga-PHIVOLCS, kinahanglan ta in pag-andaman kay it iba nga naapektuhan hiton tsunami in diri na nakakapag-istorya kun ano. So, yung tanong naman, Ate Sok, it akon pakiana dida, hiton nga kahitaas kunta nga, ano, hit kahitaas hiton nga balod nga posible. Oo, 6 to 7. An aton ba mga evacuation center nga gintukod na safe hiton dida? Nga Naiba kasi hiya, kasamang days, naiba kasi iton, asya it nga may-ada talaga, ano in, naiba nga training, contingency planning, hiton pagtaga tsunami. Kasi it im talaga, ano in, kasi asya may nira didi mga sample, ano in, mga signages. It pagkadto hit higher grounds, not necessarily evacuation center ta it hin kanan bagyo. Pero ngadto hin higher ground, di pa hitaas talaga, diri hiton, yes. Balod. Bisan hit naman waray handong, basta diri ka maaabutan na hiton tubig. Kasi yung, oo, nakikita ko na, Ate Sok, ano nga, iton nga aton nga mga evacuation center nga mga gintukod, kanan bagyo talaga iton hiya. Di ba? Kasagaran, mga bagyo, kanan bagyo. May tagada man mga evacuation center sugad San Gabriel, talaga hit bukid. Pero wara sapayan kay harayo hira. Pwede magamit. Oo. So, kinita pa it nga problema dinhi ha aton, kay hit evacuation time, panahon hin may-ada hit sugad nga tarhog, di ba, nga di kita suhutan. Saka hin ngadto na it pagdadagsa hiton tawo, upod pa it mga sasakyan, yun. Di may makakaabante iton mga sasakyan, mahihimo man it nga parking area it kuan. Mahihimo man it nga parking area iton kadalanan, dara hiton pag, hiton kalsada, pa, dara kay ada man it mga tawo. Oo, asya it nakita didto, kun tipaon na it masosolusyonan. So, gada may barangay, may-ada nira ngadto han ira safe, ano ini, safe pag-ebakuitan han mga molupyo, hay an tsunami, tapos an iba, malaktas pa han kalsada. So, kinahanglan da mait, kay naririgumok na makunta it kinahanglan it safe, ano, adton pagkadto han mga molupyo, ilabi na an mga kalagsan, mga PWD, salit dida it ira nga hazard map, na didto nasiring, pipira ni mga PWD, pipira ni mga, ano in, senior citizen, ano in pagbubuhaton niyo. So, next assignment nat nira, an how, an ira mga sadang buhaton para ma-sureness nga it nga mga senior, PWD, in madadara safe ngadto naman han higher ground. So, ginpakuan nira dida han hazard map. Ano an mga libre, safe nga mga lugar dinhi han barangay nga pwede ayupan, pananglitan may sugad nga tarhog. So, asya it an ira didi ginkabisihan han mga kapitan, ira adto ginpresent adton ira output. Adton nga hazard map, produce na at hadton PHIVOLCS, base hit pagtagamapa hit nga dinhi ha aton, it nga Borongan City Inundation Map, nga mapa hit posible maabot hiton tubig dara hiton tsunami. Ngan, kaudos ano, nga adton aton mga kasugbong, adton PHIVOLCS, nga sugad na la liwat hiton an ira preparasyon. Nag-provide pa it ira kasamang days hin soft copy, labot la hadton hard copy para hadton mga barangay. Ila ra iinuba kay asya man kita hin kasamang days an mga taga-PHIVOLCS on the dot, pag sinabing alas 8, an tikang alas 8. Kay an iba, gawas la han Barangay Campisa, waray pa kaagap. Asya siya nga nagabsiirukan, napasaduhan han alas 7. Kay kinahanglan man talaga nira ig-present, ig-eksplikar adton ira na-produce nga hazard map. Para may kadugangan nga info, Kasamang Days, kay bangin niyo ta ada istasyon may coverage. So, sige talaan. Oo, impeachment, ate. Oo, an mga taga-CDRMO, kanda Sir Voces. Uy, in-attend kaya didto hadton IAC, hadton pagtaga-workshop han tsunami evacuation, adton mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office, San Uras, Dolores, Arteche, San Julian, didi naman ha sur, an Salcedo, Quinapondan, General MacArthur. Siyempre, an aton mga kasagbongan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ngani nagin kabulig pa hira dida hadton pagpasilitar han gindumara nga workshop. Kay nagpauli naman mga taga-higrayo ang mga kuwan han Local Disaster Risk Reduction Management Office. Siyempre, an nagpabilin dida hadton staff ni Engineer Thomas Campomanes. So, binulig hira ngada han mga kapitan hadton paghapsay, ano, hadton ira hazard map. So, damo nga thank you, Fivox, tikang didi naman, ano, ha Liga Hall. Ate Sok, back to you, Kasamang Days. Damo nga salamat han report, Engineer Sok Aberia. Sagol-sagol, ano, pero napakaimportante nga mga impormasyon. Ngan bueno, mga kasangkayan, antes kita magtapos, adi la hin pahibaro tikang hiton sulat MSWDO, payout para hiton Bakit 2 Uplift beneficiaries, pagbubuhaton buwas nga adlaw, August 5, ha San Julian Municipal Covered Court. Kay ano nga ada, mapakada talaga kay it pag-payout para hini nga Bakit 2 Uplift, ano, hiton taga-DSWD Regional Office, dida bubuhaton ha San Julian. So, asya nga nagpapahibaro iton sulat MSWD para hadton ira mga benepisyaryo hiton Bakit 2 Uplift. Ginpapahibaro kamo nga iton payout bubuhaton ha San Julian Municipal Covered Court, Miyerkules nga adlaw, buwas, August 5, 2026. Makarawat kamo hin tag 2,000 pesos para hadton bulan han Hulyo. Ay, kanan kuan na da ini, kanan unom ka bulan. Ini nga ayuda in igahatag ha iyo sakob hin unom ka bulan ngada hiton December 2026. Ginapapadara na la adton iyo gin-fill upan nga mga form nga attach adton iyo two Xerox valid ID nga may-ada specimen signature ngan an physical nga ID. Alayon kuno pagdara hin tubig ngan makakaon kay bangin mag-iha iton payout kay may-ada pa verification ngan panrehistro ha BBM serbisyo. Kon may-ada kamo pakiana o reklamo pagtaga-uplift, pakadto na la kamo ha hiton payout ha San Julian, basi kamo masayuran kay aadto iton mga taga-DSWD Regional Office staff nga makakabaton hiton iyo pakiana mahitungod hini nga programa. Alright, mga kasangkayan, dinhi naton tinitiklop an pan-Martes nga edisyon, Taramdan Sumat Estehanon. Ha ngaran hit amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, akon mga naging kapartner yana. Hira Engineer RV De Dios ngan Engineer Mark Gagwa. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga aga, and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Can we present this witness with a sample acknowledgement receipt?